Ngiring awali pengajian mangkin niki siq sareng-sareng bersyukur kepada sida Allah Ta'ala dengan ucapan alhamdulillah wa syukrulillah. Bersolawat serta bersalam tipaq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli alaihi wasallam. Para jamaah senamian, lain jadwal tiang saq mangkin niki. Mule jaq ngiring bahas gelombang ketelu, ngiring bahas masalah syarat wajib, syarat sah sembahyang. Cuma dane Al-Mukarram Bapak Kepala Desa romboq tentang jadwal baru. Masalah haid, nifas, wiladah. Baruan pembahasan saq begaq sulit, sulit masalah haid. Lantaran nika adalah hal-hal saq terjadi cuma lain dengan nina, lain jamaah laki doang. Nika jadi peromboq jadwal tiang. Sehingga lain kesempatan mangkin niki, ya, tiang sami bahas masalah haid, nifas, wiladah. Sekaligus, ya, tengiring bahas masalah istihadah. Para jamaah senamian, haid, nifas, wiladah, maraq atur tiang saq baruq, merupakan hal-hal saq cuma tealami siq pelungguh sami jamaah bini. Tealami siq dengan nina doang. Ndeq naraq cerite dengan mame jamaah laki yaq taisi haid. Cuma santri to bale doang araq santri mame taisi haid. Piampuk tiang matur maraq nike, lain sekeq malem, terlambat dateng. Nina terlambat due, mame sekeq. Kamu akaq terlambat kembeq ndeq tang care sembahyang. Kamu pade nike laloq menstruasi. Saq due nina nike. Mu pas giliran mame tang ketuan. Kamu akaq terlambat. Pade masih nike laloq tang dateng bulan. Anu, mang. Sembarang nanti nyegel lahir. Nah, laguq walaupun cuma saq alami haid, nifas, wiladah, istihadah nike, jamaah bini dengan nina doang, bukan berarti tiang pelungguh sami jamaah laki ndeq wajib wikan, ndeq wajib ketaon napi daraq haid, napi daraq nifas, napi aran wiladah, napi daraq istihadah. Wajib hukum tewikan, wajib hukum teketon. Ie laguq ndeq ke alami haid, nifas, wiladah, tetu jati. Nah, laguq tiang sami selaku jamaah laki, yaq tejari kepale keluarge, yaq tebedoe sebini, yaq tebedoe bije jari, baik laki ataupun bini bije jari. Sehingge wajib hukum sekeq dengan saq jari kepale keluarge nike, ie ajah sebini bije jari masalah hukum-hukum agame, termasuk masalah haid, nifas, wiladah, istihadah nike. Jadi, walaupun ndeq alami, wajib tengiring wikanan ilmuan masalah niki, lantaran wajib tajah keluarge apabilan tiang sami nike sampun bine keluarge. Nah, sangkaq dengan saq tesunatan nikah nike araq telu syarat. Syarat saq paling pokok kaitan bekeq nafkah. Pertame, wajib dengan mame nike mampu nafkah sebini, isiq nafkah zahir. Kedue, isiq nafkah batin. Ketelu, isiq nafkah rohaniah. Nafkah nyawe. Nafkah zahir berupa makanan. Berupa pakaian, berupa bale langgak. Nafkah batin berupa puasin sebini tiang sane. Puasin dengan nine, hasrat nafsun dengan nine. Nika kebutuhan pokok masalah. Sehingga napi besen ulama fikih, apabila araq sekeq dengan mame ndeq mampu penuhi hasrat langan laiq sebini seninen nike, kaitan bekeq nafsun, tekanggoan isiq agame, nine nike yaq lalo ajuan pasah ojok pengadilan. Yaq tunas adeq saq tepeseang isiq hakim. Pak Hakim, side peseang. Kembe ngeno ampoq me tepeseang. Semamang ketaon ndeq taoq kembe-kembe. Semamang cuma taon doang, nabi doang. Semamang cuma taon, cuma ucap assalamualaikum doang. Napi basen Pak Hakim, tempoh selaki teketuan tetundin. Apabila tetu, berhak hakim nike yaq jatuhang talak dengan nike isiq talak sekeq, nike tearanin aran talak melalui pasah atas dasar pengaduan sekeq dengan nine. Nike. Saq ketelu, wajib hukum langan leq kepala keluarga nike, yaq penuhi ruan kebutuhan rohaniah. Ajahe masalah agama, termasuk masalah enten saq wajib, yaq ajah sebini keluarga masalah haid, nifas, wiladah, atau istihadah. Ie laguq ndeq ketaon ajahan. Pun saq wajib boyaqan seninan guru. Wajib gajiang anak guru. Adeq saq taos seninan anak jari nike siq sekeq dengan mame mampu masalah agama. Apabila ndeq, harus siap tepertanggungjawaban. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih, basen Nabi. Setiap kamu sening adalah pemimpin. Setiap pemimpin yaq teketuan eraq berembe tanggung jawab dengan saq mimpin di atas dunia. Termasuk tiang pelungguh sami jamaah lagi, pemimpin dalam rumah tangga, wajib teketuan eraq leq jelo kiamat side-side Allah Taala berembe tanggung jawab keluarga. Cukupkah ndeq nafkah? Puaskah ndeq nafsu? Cukupkah ilmu agama dan tajam? Apabila ndeq mampu pertanggungjawaban nike, tentu tiang pelungguh sami yaq teicanin siksaan side-side Allah. Kan berat sebenar dengan merariq. Ini masih sanawiyah kelas 2 merariq. Saparan. Para jamaah senamian. Tipaq pelungguh sami jamaah bini perlu bersyukur. Lain entan pelungguh sami saq teicanan masih iniq haid, iniq menstruasi, insya Allah. Tapi penyebab beleq lalo upaq dengan saq haid. Beleq lalo upaq dengan haid. Tapi basen Nabi, "Ma min imra'atin tahidu illa kana haiduha kaffaratul lima madha min dzunubiha." Sai-sai langan laiq dengan nine saq tedait isiq menstruasi, siq haid dait. Kanda sebab haid nike adalah kaffaratul lima madha min dzunubiha. Haid nike ie yaq jari penebus, jari penghapus, jari pelebur langan laiq dose salaq pelungguh sami saq sampun liwat. Nike haid. Penghapus dose. Wa in qalat fi awwalil yaum, apabila sekeq dengan nine, apakah dengan nine nike nuq linsir, dedare kah atau bebalu? Apabila laiq jelo pertame haid, membaca doa saq kena, "Alhamdulillah ala kulli halin. وأستغفر الله من كل ذنب. Ikan paicayan kelebihan, empat kelebihan siq Allah Ta'ala nina nika. Dengan syarat apabila jelo pertama saq haid nina nika membaca Alhamdulillah ala kulli halin wa astaghfirullah min kulli zambi. Kali sekali, alhamdulillah ala kulli halin wa astaghfirullah min kulli zambi. Araq dua tetek doa niki. Seapabila tebaca laeq jelo pertama sekeq dengan haid, napi siq ne tupaq siq Allah Ta'ala? Pertama, kataballahu lahu bara'atan minan nar. Dengan nina nika yang tertulis siq Allah Ta'ala bebas oleh api neraka. Cuma kalimat saq baruq nika. Akaq beleq lalo upaqan. Di antara siq saq nyengke lalo ajum Allah Ta'ala. Allah Ta'ala nika paling demen taju. Nyampuq tang tajah laeq ngaji tiang. Bawaq bagi napi siq guru tang. Nyampuq naraq aran puji-puji hadis bagi qadim, di qadim bagi hadis, di qadim bagi qadim, puji hadis bagi hadis. Sangat demen Allah Ta'ala. Kayun Allah Ta'ala lamun taju. Iya saq perlu taju. Allah Ta'ala nika adeq saq beleq upaq. Napi siq teaju maraq tadah doa saq baruq nika saq jari upaq pertama adalah kataballahu laha bara'atan minan nar. Dengan nina nika yang tercatat siq Allah Ta'ala sebagai dengan nina saq bebas oleh api neraka. Kedua, wa jawazan 'ala sirati. Dengan nina nika lemaq laeq waktu manusia bingung lampaq leq atas siratal mustaqim. Siratal mustaqim nika mbe belo, mbe konteq, mbe merah, mbe peteng. Sai-sai mele menah siratal mustaqim, basen Nabi, aleq pelueq selawat jok aku. As-salatu alayya nurun ala sirat. Sai-sai mele menah leq atas siratal mustaqim, basen Nabi, aleq genem girang baca selawat jok aku. Termasuklah apabila pelungguh sami jamaah bini haid jelo pertama, adeq tengiring baca doa, "Alhamdulillah ala kulli halin wa astaghfirullah min kulli zambin." Lancar perjalanan siratal mustaqim. Nika saq kedua. Saq ketelu, wa amanam minal azab. Nina nika yaq ngaman oleh azab. Azab alam barzah, azab neraka yaq. Nika ruan siq hebat lamun Allah Ta'ala. Antara baruq, leq dalem bacaan saq baruq, pertama, ajum Allah Ta'ala. Saq kedua, menetunas ampun ojok Allah Ta'ala. Berembe kebeleq dosa sekeq dengan, kemudian menetunas ampun wajibnya tampunan. Araq sekali pengajian satu balik. Fir'aun sampai 70 kali tunas bantuan jok Nabi Musa alaihissalam. "Wahai Musa, tulung kemai. Angkat kemai leq Laut Merah." Laguq dengah gemes likat Nabi Musa alaihissalam. Sampai 70 kali tunasin Nabi Musa adeq saq tulung Fir'aun. Laguq ndeq mele. Napi malik Allah Ta'ala tipaq Nabi Musa, "Wahai Musa, sampai 70 kali aran Fir'aun saq eneng pertulungan laiq kamu laguq ndeq araq beruane saq mele likat. Ande niniq Fir'aun eaq belakoq ojok aku sekali doang pertolongan. En tunas ampun jok aku sekali doang, wajib ke ampun." Engke kejahat Fir'aun, padahal laguq masih yaq kayun Allah Ta'ala yaq tulunge, kayun Allah Ta'ala yaq ampun. Padahal kejahat. Leq araq kesolahan mung gaweq siq Fir'aun selama 600 taun. Mu apatah lagi tiang pelungguh sami mangkin. Termasuk panjak Allah saq taat, saq yaq tunas pengampunan, yaq kendeq teterima pengampunan. Insyaallah taala. Insyaallah aman. Di azab kubur, azab jelo kiamat, apabila tiang sami, pelungguh sami, baca doa serta pujian saq baruq nike leq awal jelo pertama. Saq keempat, wa rafa'allahu ta'ala bi kulli yaumin wa lailatin 40 syahidan. Pelungguh sami saq baca kalimat saq baruq leq jelo pertama haid, Allah Ta'ala yaq angkat dalam sejelo semalam maraq ketinggin derajat 40 dengan saq tegadingan umur dalam keadaan mati syahid siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Balik-balik sampun lupaq jamaah niki. Napi doa? Alhamdulillah ala kulli halin wa astaghfirullah min kulli zambi. Kak sebenar mulai ya mun tengaji ya mana-mana kertas lagi. Imam Syafi'i nggih, bembe lumbar Imam Syafi'i pasti jauq selembar sekeq. Kertas selembar atur. Dait mazhab Syafi'i Maliki nyengkaloq ngaji hadir. Wa yakhruju minal farji salasatu dima'in. Ini mulai bahas pembahasan tiang. Daraq saq sugun oleq faraj, oleq rahim. Namun dalam kitab lain, minar rahim. Ndeq kena minal farj. Daraq saq sugun oleq faraj, oleq rahim dengan nine nike araq telu. Pesan ulama fikih. Napi saq telu? Pertama, damul haidi, daraq haid. Lueq gati daraq saq sugun langan rahim. Napi saq teparan aran daraq haid? Huwa damul khariju min farjil mar'ati ba'da tamami 90 sinin. Yanu daraq saq sugun oleq faraj dengan nine, oleq rahim dengan nine, suahan saq berumur sampurne 90 sinin, 90 taun. Nah, sangkaq lamun araq sekeq dengan nine atau bijajarin tiang sami laiq bale, laiq gedeng, saq ndeqman berumur 90 taun, mu tedait isiq daraq sugun langan faraj atau rahim, nike ndeqman teparan aran daraq haid. Lamun masih kurang 90 taun. Nah, laguq saq 90 taun nike ndeq harus tahdidan. Pengukuran dengan jalan takriban. Tapi kenen tahdidan ndeq harus pas 90 taun. Lamun tahdidan nike adalah umur saq ndeq kanggo kurang, ndeq kanggo lebih, pas 90 taun. Nenten maraq nike. Penghitungan saq 90 taun, umur dengan nine saq sugun daraq ampoq teparan aran daraq haid adalah apabila sampun berumur 90 taun, takriban, secara kurang lebih. Artine kurang-kurang 15 jelo, 16 jelo leq 90 taun, muk singgitan daraq nike termasuk daraq haid. Napi basen ulama? Bi an ra'athu li 9 sinin naqisatun 16 yauman fa aksara. Maraq enten sekeq dengan nine bedoe bije muah berumur 90 taun, laguq 90 taun kurang 16 atau 17 jelo, 17 malem, nine nike termasuk daraq saq sugun adalah daraq haid lain. Jadi ndeq harus pas 90 taun, kurang lebih. Kurang lebih kadun nike makne takriban, kurang lebih. Kurang 15 jelo, 15 malem oleq 90 taun. Kurang 16 jelo 16 malem oleq 9 taun. Musuh gundara oleq paras sekeq dengan nine daraq nike daraq. Ilaguq lamun kurang sebulan daraq istihadah. Kurang sebulan ya lueq lah. La li'illatin. Daraq haid nike sugun ndeq engkanda sebab sakit. Lamun leq dalem kitab lain, ala sabilis sihah. Ala sabilis sihah, atas jalan sehat. Lamun leq dalem kitab niki, napi unin, la li'illatin. Ndeq sugun kanda sebab sakit. Mula wah fitrah oleq manusia, wah mula ya waktu ya tesugunan sida-sida Allah Taala. Jadi ndeq engkanda sebab sakit. Beq enti anak ke sugun daraq ngeni kena dokter. Pira jaq umur, wah 9 bulan. Araq taun sakit, teteti anuq sakit jaq ni memang. Anuq sakit, dalem sakit. Oh, berarti dia ndeq daraq haid. Tapi penyebab lantaran sugun daraq nike, si saq nine nike dalem keadaan sakit. Dengan saq sehat, ndeq naraq sakit luah ataupun dalem bagian rage awak ndaraq sakit, musugun daraq. Nike lah saq teparan aran daraq. Napi dasar hukum bahwa daraq haid nike termasuk daraq saq sugun oleq rahim dengan? Wa yas'alunaka 'anil mahid. Wahai Muhammad, malik Allah Ta'ala. Ia teketuan lemaq isiq dengan lueq. Ia tetunasin lemaq isiq dengan lueq masalah haid. Apabila araq dengan ketuan kemu masalah haid, qul huwa aza. Baraq bahwa haid senu adalah kotoran. Kotoran sangkaq haid nike. Nah, sangkaq ie tu hebat jamaah bini. Lamun haid berarti nike laloq besugunan daraq kotor siq Allah Ta'ala. Nah, sangkaq lamun araq bije jari saq pertame kali haid, biase semakin bersinar, bercahaya. Kotor, daraq kotor. Napi langan laeq bagian rage awak dengan nine saq haid saq kotor? Khilaf ulama. Di dalam kitab Hidayatul Muhtadin. Napi basen ulama, saq kotor adalah oleq pusek ojok bawah. Sangkaq lamun dengan nine nyengke lalo haid, ndeq kanggo terapetin siq semamen, siq selakiqen, saq ea oleq pusek sampe bawah. Laguq araq ulama bebase, aru ndeq entaq menu saq kotor adalah cuma saq langan sugun daraq doang. Napi dalilen? Laeq sekeq jelo Rasulullah besuruq tipaq sebinin Aisyah. "Aisyah, cobaq baitang ke juluq mayat tutup otak setiang." Napi basen Aisyah, "Ya Rasulullah, nengkang kaji haid. Lembe entang kaji yaq lemaq tutup ulun de, ya Rasulullah. Sementara kaji niki nyengke laloq haid," basen Aisyah. Napi basen Nabi? Jawab Aisyah, "Inna haidhataki laisat biyadiki." Eh Aisyah, saq haid ndeq nimane haid. Saq haid adalah kemaluan. Imane ndeq araq kaitan bekeq daraq haid. Suci imane, lemakang tutup ulu setiang. Memule selapuq rage awak dengan haid kotor, berarti ndeq engkayun Nabi yaq tedemakan tutup ulu ni si Aisyah si gading. Nike khilaf ulama dalam kitab Bidayah nike. Qul huwa aza. Baraq Muhammad bahwa daraq haid senu adalah kotoran. Kotoran. Fa'tazilun nisa fil mahid. Mubalaq dengan umat saipun juaq dendeq embai rapetan seninen lamun nyengke laloq seninen haid. Malik Allah Ta'ala. Sangkaq ndeq kanggo sekeq dengan mame rapet ojok seninen lamun nyengke laloq. Basen Datoq Lingsir leq Bodak, Lamun dengan nine nyengke lalo haid, harus pisah ruangan taoq mesare bikeq selaki. Pisah. Harus pisah. Yo kembe, laguq ndeq kembe-kembe misal. Iya, laguq bareh ngoneq-ngoneq. Ngoneq-ngoneq. Tetu, saq pertame baruq entame tetu ndeq kembe-kembe. Coba ngiring bandingan bikeq ayat lain. "ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا." Allah Ta'ala bemanik maraq nike. Dendeq pade rapet zina. Ndeq cara bemanik Allah Ta'ala, dendeq gawe zina pade. Rapet zina. Napi penyebab ampoqn Allah Ta'ala bebalaq dendeq rapet zina? Lantaran lamun tuah rapet, khawatir yaq tejatuh ojok zina nike. Nike maknan kalimat Allah Ta'ala saq baruq, "فاعتزلوا النساء في المحيض." Jaoqan sekediq taoq tindoq bikeq senine saq nike lalo haid. Dimaq jaq ndeq kembe-kembe, tekhawatiran bareh. Begeser, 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 terjadilah persetubuhan. Haram hukum, pesen ulama, dengan mame bersetubuh bikeq seninen dengan nyengke lalo dalam keadaan haid. "ولا تقربوهن حتى يطهرن." Dendeq pade rapet senine selame ndeqman suci oleh haid. Maraq atur desain saq baruq. Khawatir ini saq jadi bareh jimaq. Tapi basen Ibnu Suja di dalam kitab Iqna, sai-sai dengan mame saq jimaq seninen nyengke lalo haid, يورث الطمس. Anak kelemaq yaq mewarisi kebutaan. Napi saq buta laiq anak dengan nike? Imma matan buta permanen, atau bau nelileq matan, laguq ate ie buta. Nike besen ulama. Lamun sekeq dengan mame jimaq senine dalam keadaan. Nah, sangkaq papah seniq njaq sampunan tetaat jok selaki. Kan dasar hukum sekeq dengan nine wajib taat jok selaki. Nah, laguq apabila sekeq dengan nine nyeken haid, atau sekeq dengan nine wah titis haid, laguq ndeqman mandi wajib, mute tenaq siq selaki. Te malem Jumat nane ni, paham ya uni? Lah, side papah malem Jumat. Etlo perang fisabilillah. Papah menu doang. Awiq sunat, masya Allah, keceket papah menunya. Mama ya luar biasa. Apabila nine nike nyengke lalo haid, atau wah titis haid laguq ndeqman mandi wajib, le ndeq kanggo taat ojok selaki. Harus tolak. Ndeq kanggo kakak, ndeq sabar. Kali pire ampoq ke sabar? Kali-kali seminggu. La ilaha illallah. Yo biasa dengan haid. Ite kan 15 jelo, 15 malem tu. Ndeq kanggo taat jok selaki. لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق, basen Nabi. Ndeq kanggo sekeq manusia yaq taat jok kance panjak selame yaq tiraq maksiat jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sangkaq lamun wah sehat jaq napi malik Allah Ta'ala. فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله. Apabila nine seni wah sehat, bebas langan leq semame yaq berhubungan bikeq nine seni. إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. Allah Ta'ala nike lobe siq seneng tipaq dengan saq girang pesuci, dait dengan saq girang bertaubat jok Deside Allah Ta'ala. Nah, lamun tuah suci, ndeq tekanggo nolak. Sai tolak selaki lamun wah suci. Ya, berhubungan, ya, telaknat siq malaikat oleh saq nolak nike sampai subuh kelemaq. Dait leq samping nike, araq enem dengan nine saq tesuruq ni siq Nabi adeq beseang. Dikampik. Araq enem macem dengan nine saq Nabi sendiri besuruq seang. Lamun terjadi saq enem ni laiq sekeq dengan nine besen. Sai nike pertamen, dengan nine saq girang bedayaq. Bedayaq selaki. Unan girang bedayaq selaki. Mun araq masih kepeng, masih kepeng, masih kakaq. Ni manang kepeng masih kali lima lembar saq beaq-beaq, wah, masih kepeng. Masih uiq no abih no jaq. Coba saya. Ceket. Kedua, dengan nine saq selingkuh. Mame masih araq, telung beberayan dikit mame. Mun saq kenceng beberayan dengan mame saq wah bedoe senine. Leq sekeq jelo teparekin Nabi siq sekeq sahabat. "Ya Rasulullah." Ape araq base Nabi? Seninang kaji apabila tiraq berjabatan tangan siq dengan mame lain, la turaddu yadul lamis. Ndeq care doang tolaq iman dengan mun lawan siaq. Ie doang mele nyujur. Napi maknane nine nike lamun tekewaq-kewaq siq mame anuq demen girang, padahal wah bedoe selaki. Napi base Nabi? Seang base Nabi. Lantaran senine setia dengan selingkuh. Ya laguq masih kekangen ya Rasulullah. Uli lamun masih kangen jaq, ajah ya ndeq nengkah selingkuh. Nike saq kedue dengan nine saq tanjuran teseang siq. Ketelun, apabila nine nike dengan nine saq ndeq care lile jok Allah Ta'ala. Ia tidak malu kepada Allah. Arti nine nike bedoe selaki, paling sugun macem lain. Ketelun beselene, laguq selene saq kurang bakal, bekaos, kaos kurang bakal, kelambi, kelambi kurang bakal, padahal wah araq selaki. Masih nyentet macem. Nike saq ketelu. Saq keempat, dengan nine saq ndeq care jage harte beke aib selaki. Apabila ruah bina keluarga, aib selaki berarti aib pelungguh sami jamaah bini, aib senine berarti aib tiang pelungguh sami, wahai jamaah. Jadi aib nike harus tejage. Adeq tengiring seling tutupi langan leq aib nike. Kemudian saq kelime, apabila ndeq mele tiraq tindoq, padahal nine nike dalam keadaan suci. Nike nyaq seang bae base Nabi lamun bungut-bungut maraq. Kecuali lamun dalam keadaan uzur, ndeq kanggo memang. Keenam, apabila sekeq dengan nine girang sugul leq balen selaki, laguq dengan nine nike ndeq care girang eneng izin ojok selaki, ojok semame. Jelo baraq. Kaq basen Imam Ibnu Hajar Al-Haitami leq dalem kitab Fathul Mu'in. Araq sekeq taoq kanggo dengan nine sugul oleq balen semame. Napi nike? Apabila balen semame eruk, baruq kanggo sugul. Lamun balen semame eruk, enggaq ndong kanggo sugul tanpa izin oleq selaki. Nike pun cuma adeq saq bau selamet, dendeq saq tetipaq isiq reruntuhan. Ilaku insyaallah, jamaah bini, jamaah laki saq leq taoq tiang sekitar tiang pelungguh sami. Insyaallah. Ndeq neq sulit izin, selame tiaq tetu-tetu tunas izin. Selame ndaraq izin jaq. Ndeq tiaq rase lai, yaq telumbar, yaq pelungguh sami lumbar gedeng dengan toaq doang. Haram hukum selame ndaraq izin langan lain selaki, langan lain. Wa in kana zaliman, sekalipun semame nike adalah dengan mame saq zalim. Nike dasar hukum haid saq pertame malik Allah Ta'ala. Dasar saq kedue, base Nabi leq dalem sekeq hadis, "Hadza syai'un katabahullahu ala banati Adam." Haid seni adalah merupakan ketentuan Allah Ta'ala tipaq keturunan Adam saq nine doang. Jadi, ya dasar hukum niki, sehingga cuma jamaah bini doang saq tedait isiq haid. Baik, iring mulai tame hukum fikih. Wa aqallul haidi yaumun wa lailatun wa huwa arba'u wa asyruna sa'atin. Sekurang-kurang haid nike adalah sejelo semalem. Sejelo semalem maknan 24 jam. Sejelo semalem. Nah, sangkaq, fa ininqatha'ad dam liduni aqallih. Apabila putus darah, kah sugu, kurang oleq sejelo semalem. Napi ruan kurang oleq sejelo semalem, bi an ra'athu yauman wanqatha'a. Sekeq dengan nine serep sugu darah, laguq kenjelo doang. Nemen wah magrib, tep telang. Berarti daraq nike baruq sugu leq kenjelo doang. Cep engkah naraq sama sekali suahan saq sugu leq kenjelo nike. Berarti baruq sejelo, ndeq neman semalem. Satu. Saq kedue, au lailatan wahidatan. Tunggaq ndon serep daraq sugu kemalem doang. Kenjelo ndeq araq. Berarti, imma daraq nike yaq sugun kenjelo doang laguq ndeq kemalem, atau kemalem doang laguq ndeq kenjelo, napi basen ulama fikih, tabayyana annahu ghairu haidin. Pastin, kenyataan, jelas, pedas, daraq saq sugun maraq nike adalah ghairu haidin, ndeq teparan aran daraq haid. Daraq napi ndeq teparan? Daraq istihadah. Kembeqen? Lantaran sugun nike ndeq bau 24 jam. Sugun nike ndeq bau sejelo semalem. Sugun nike cuma sejelo, ndeq kemalem. Sugun nike cuma kemalem, ndeq kenjelo. Ya laguq waktu sugun kenjelo nuq ndeq cara sembahyang, kenang ke langsung bekeq kemalem. Laguq ternyata mu titis darah haid. Kemu berembe entan saq ndeq sembahyang oleq subuh, zohor, asar, senuq sampai magrib ke ndeq sembahyang. Fataqdis shalah, wajib hukum dengan nike qadha sembahyang. Ya Allah, masalah. Nike lamun sekurang-kurang. Wa ghalibuhu sittun au sab'un. Kebiasaan dengan haid adalah enem atau pituq jelo, pituq malem. Wa aksaruhu 15 yauman. Selebih-lebih dengan haid nike 15 jelo, 15 malem. Nah, sangkaq. Fa ininqatha'a li aqallihi wa huwal yaumu wal lailatu. Apabila dengan sugun daraq haid, kuni sejelo semalem sugun. Mulai oleq subuh saq uiq, selesai subuh saq lain. Pas 24 jam kengoneq sugun darah haid. Satu. Au aksarihi wa huwa 15 yauman. Atau sugun selebih-lebih entan haid. 15 jelo, 15 malem. Ya, dengan nine molah. Lamun dengan nine saq haid 15 jelo, 15 malem. Molah, leq bulan Ramadan, ndeq puase. Sembahyang gratis. Sembahyang gratis. Ya ampun, sangkaq Nabi bebase di dalam kitab niki, "An-nisa'u naqisatun aqlun wa dinin." Base Nabi, "An-nisa'u naqisatun aqlin wa dinin." Nine senu adalah panjak saq kurang akal, bekeq kurang agama. Tapi ru bukti kurang akal, lamun bau nyiur begeleleh gini mauq. Ndeq tao beletih. Tapi entan bukti kurang agama, dalam sebulan mauq doang saq ndeq kaliayang sembahyang karena sebab menstruasi. Cocok base Nabi baruq. Kenyataan nine nike adalah panjak Allah Ta'ala saq kurang akal, kurang akal. Apabila saq kedue, apabila nine nike haid selama 15 jelo, 15. Au ma bainahuma, atau haid di antara sekurang-kurang bekeq selebih-lebih. Napi makna haid kadu biasa haid enem atau pituq jelo, pituq malem. Cukup. Entan haid. Cukup sejelo semalem umpama. Dengan saq haid, saq kedue haid, pas enem jelo atau pituq malem. Saq ketelun haid 15 jelo 15. Berarti nika jaq wa huwa haidun. Lapuq-lapuq nika adalah darah haid. Napi penyebabne? Lantaran laeq saq haid sejelo semalem nika berarti wah cukup sekurang-kurang haid. Saq haid enem atau pituq jelo pituq malem nika berarti wah cukup biasa haid. Saq ketelun dengan saq haid 15 jelo 15 malem nika berarti wah cukup selebih-lebih haid. Ye laguq suahan 15 jelo masih ngelek minsan. Ngelek minsan. Fa in jawaza aksarahu fahiya mustahadah. Apabila nuah cukup 15 jelo masih doang ngelek daraq setiaq. Sampai 16 jelo, 17 jelo, 18 jelo. Daraq saq sugul oleq jelo ke-16, ke-17, ke-18, ke-19 nika adalah fahiya mustahadah. Daraq istihadah. Artin dengan nika wa yajibu ala man jawaza damuha zalika as-salatu was-saum. Wajib hukuman lamun wah 15 jelo 15 malem mandi sugun ndeq sugun daraq. Ngelek atau ndeq ndaraqan. Lamun wah cukup 15 jelo 15 malem dan sugun daraqan, wajib hukum mandi haid. Suahan maraq nika wajib sembahyang, wajib puasa. Lantaran wah melebihi selebih-lebih haid masalah. Sehingga wajib hukum puasa dengan Wa aqallu tuhri bainal hadataini. Paling kurang jarak dengan suci antara dua haid nika adalah 15 yauman. Adeq jarak isiq 15 jelo, 15 malem. Antara darah haid saq pertama, ampoq bau terekeng haid saq kedua, adeq bau tejarak isiq 15 jelo, 15 malem. 15 jelo. Lemen wah haid 7 jelo minsan, titis mu mandi. Mun daraq sugun sampai 15 jelo. Lemen wah pas jelo ke-16 taoq sugun. Berarti daraq saq sugun laeq jelo ke-16 niki wah tame haid saq kedua. Tapi penyebab, saq sampun tejarak isiq sekurang-kurang jarak, yaitu 15 jelo, 15. Leq dalem kitab Al-Bajuri juz 1, bab haid. Ataupun leq dalem kitab Syarah Anwarul Masalik. Terjadi dua versi ulama saq agak tiwal sekediq. Laguq baun tengiring turut, walaupun maraq niki. Wa in ra'at waqtan daman wa waqtan naqa'an wa hakaza. Apabila sekeq dengan alami sekeq peristiwa umpama. Jelo pertama Ramadan, jelo kedua Ramadan, ketelu Ramadan. Sugun daraq. Jelo keempat, jelo ketelu mu titis bae. Titis darah haid, alhamdulillah. Lemaq aru mauq kepuasa unin. Mu mandi. Kemalem mu berniat puasa. Puasa Ramadan lemaq aru. Jelo keempat puasa. Puasa jelo keempat. Nah, sampai baru mulai suci niki. Jelo pertama suci nek jelo haid. Kedua suci, ketelu suci. Puasa niki. Leq tanggal 1, 2, 3 Ramadan. Laeq jelo keempat ternyata mu sugun daraq. Keempat, kelima, keenam, telu jelo sugun daraq. Ternyata sugun daraq keni. Berarti anu haid keni. Ndeq puasa. Jelo oleq jelo saq kepituq kebaluqen, malik ke daraq-daraqan, malik ke mandi, malik ke puasa. Sementara jarak antara sucin saq pertama bekeq kedua cuma 3 jelo. Cuma empat jelo ndeq bau cukup sampai 15 jelo. Berembe tiban lamun maraq nike daraq saq baruq nike? Napi basen pendapat ulama? Apabila terjadi dengan nine saq haid suci, haid suci, haid suci, saq daraq nike adalah ndeq bau yaq sampai 15 jelo jarak antara haid pertama bekeq kedua, antara haid kedua bekeq ketelun, faddamu wan naqa'u mutahallalu kulluha haidun. Napi basen ulama fikih? Selapuq jelo-jelo nike, baik jelo saq nyengke sugun daraqan ataupun jelo saq ndeq nyengke sugun daraqan, selapuq teanggep sebagai haid isiq agama. Ya kembeq engkanu suci dengan betul. Laguq ndeq neman tejaraq siq 15 jelo, sehingga dimaq nyengke laloq suci ndeq cara sugun doang, teanggep nyengke laloq haid. Wa haza huwal qaulus sahab. Niki teparan menurut pendapat qaul sahab paling tepat. Nah, berbeda pendapat menurut qaul laqat. Napi basan qaul laqat? Jaq. Ondeq entaq menu. Annan naqa'a al mutakhallala baidad dami huwa tuhrun. Wa hadza yusamma qaulul laqat. Basan qaul laqat jaq, lamun dengan nike awal puasa suci 5 jelo, mun puasa 5 jelo. Tejaraq siq 3 jelo haid, ndeq puasa. Menah 3 jelo haid malik kan suci, mun malik puasa 5 jelo. Napi basa? Kembe laloq pesopoq. Waktu suci dengan bekeq sugun daraq, ndeq bau tepebareng basan qaul laqat. Waktu puasa sah hukum puasa, taun ndeq sah puasa, mbe taun saq sugun daraq nike doang. Basan qaul laqat. Mbe teturut, mbe saq metekayu. Laguq saq lebih sahih jaq pendapat saq pertama. Jadi pendapat saq pertama. Saq kedua, daraq saq iniq sugun langan rahim dengan nine. Waktu seniq, ya endah kebengaq isi. Wah, 11 menit, tuleq jam 5. Waktu ndeq mahan, ndeq man-man. Saq kedua, daraq saq iniq sugun oleq rahim dengan nine, damun nifasi. Ya nu daraq nifas. Napi saq teparan aran daraq nifas? Damul kharij akibal wiladah. Ya nu daraq saq sugun, suahan saq bih sugun anak. Akibal wiladah, wah bih sugun anak. Ya laguq den cara anak sugun. Saq sugun adalah segumpal daging. Saq sugun adalah segumpal daraq sugun. Dengan saq ndeqman cukup umur anakmu, pas segumpal daging mu sugun. Suahan sugun segumpal daging nike mengerek daraq. Apakah termasuk daraq nifas? Kena ndeq. Sekeq dengan nine saq sugun oleq rahim adalah segumpal darah. Inggas senoq sugun daraq. Mbe leneq tamaq daraq saq sugun, suahan sugun segumpal darah atau segumpal daging nike? Napi basan ulama, wala farqa fin nifasi fima zakarahu baina kaunil walad hayyan au maitan, tamman au naqisan, hatta al mu'allaqati wal mu'allaqati wal mudghati. Ndeq naraq bedan apakah saq lahir oleq rahim nine nike kanak utuh dalam keadaan irup atau ndeq. Lamun sugun kanak saq irup nike, daraq saq sugun suahan lahir kanak saq irup nike nifas nike. Au maitan, atau saq lahir nike kanak anuq mate. Daraq saq sugun suahan lahir kanak saq mate nike, nike nifas. Tamman, atau kanak saq lahir nike kanak sekedar wah sampurne bentuk awak bepinaq siq Allah Taala. Mutesugulan. Suahan sugun, sugun daraq oleq rahim inaq. Tetep ndaraq nifas unin teparan. Atau naqisan, au naqis. Baruq jari setoeq awak dengan nike pembentukan siq Allah Ta'ala. Mun tesugulan oleq rahim inaq. Suahan sugun ngeleq daraq nike pun tetep teparan aran daraq nipas. Atau saq sugun cuma segumpal daging, ndeqman jari potongan kanak nike. Baruq segumpal daging mun sugun oleq inaq. Baruq segumpal daraq mun sugun oleq inaq. Suahan sugun mun ngeleq daraq, daraq nike tetep teparan aran daraq nipas. Berarti ndeq harus kanak saq utuh doang lahir ampoq kanak. Yaq nirup, yaq mate, yaq sempurne, yaq kurang, atau mungkin kanak nike masih berbentuk segumpal daging doang atau segumpal darah doang, nike tetep teparan aran darah nipas. Wa in kharaja ma'al waladi. Berembe lamun sekeq dengan nyengke laloq betian, mun sugun daraqan, bareng bekeq anak saq sugun. Mbe lain tetamaq daraq niki mangkin. Mbe lain tetamaq. Lantaran kembe, pengertian nipas baruq adalah daraq saq sugun aqibal wiladah, daraq saq sugun inggas sugun anaken. Laguq ni jaq sugun bareng bekeq anaken. Mbe lain tame. Basen Imam Syafi'i dalam kitab Al-Muhazzab, "Fa fihi wajhani." Dalam masalah niki araq dua pendapat ulama. Pertama, "Innahu laisa binifasin." Oh, daraq saq sugun saq bareng bekeq anak ngenu en, ndeq teparan aran daraq nipas. Kembe, napi penyebab? "Li'annahu ma lam yanfasil jami'ul walad, fa fi hukmil hamil." Lantaran selame ndeqman sekeq dengan nine bih sugun selapuq rege awak anaken, dengan nine nike masih terekeng dalam keadaan betian. Kali sekali, lamun daraq dengan nine saq sugun bersamaan bekeq anak nike, basen ulama saq pertame, ndeq teparan aran daraq nipas. Kembe en? Lantaran saq teparan aran daraq nipas nike adalah daraq saq sugun suahan ngelahiran. Sementara niki taoqn sugun bersamaan bekeq anaken saq sugun. Berarti selame ndeqman sugun anaken, daraq saq sugun bersamaan bekeq anak nike terekeng daraq saq sugun dalam keadaan betian dengan nine saq lain. Tapi buktin, ande naraq dengan meseang. Meseang dalam keadaan betian. Tebaraq isiq dengan, "Walu juq senine ni." Ndeq keman, kembe ngeno. Nike loq nganak tu jane pria ni. Alo kia luar rujuk. Tiaq edah ke medah betian. Mun lalu pelai. Kata ngetu, leman sugun anak tetie, leman uni mentoan. Oh, bareh menujak. Kembe no bareh. Loq kiq rujuk ye ni. Ya Allah. Barehan loq kiq rujuk julu ni. Wah sugun ndeq tie, baruq sepalang otak, barehan kiq rujuk ye ni. Berarti selame ndeqman sugun anak kan masih terekeng betian isiq agame. Napi buktine? Memula ndeq terekeng betian isiq agame dengan saq maruq sugun otak doang, berarti ndeq nesah rujuk lamun dengan rujuk senine lamun sugun otak anak sekali. Siq saq masih terekeng selame ndeqman sugun kanak nike, masih terekeng betian, sehingga selame ndeqman sugun, walaupun cuma naen dan ndeqman sugun kanak nike, muyang poq engkene aku rujuk kamu sah hukum rujuk sekira. Keatin, daraq saq sugun oleq tian dengan nine saq bersamaan bekeq anak saq sugun nike ndeq teparan daraq nipas. Wa qala Abu Ishaq wa Abul Abbas, huwa nifasun. Laguq basen Imam Abu Ishaq, bekeq Imam Abu Abbas jaq, huwa nifasun. Oh, daraq saq sugun bersamaan bekeq kanak saq sugun nung adalah daraq nipas. Kembeqen? Li'annahu damun fasadu bi khurujil walad fasara kal kharij. Lantaran lamun daraq saq sugun bersamaan bekeq kanak senoqen tepadan bekeq daraq saq sugun suahan sugun anaken, sehingga basen due ulama nike termasuk juaq daraq nipas. Laguq saq lebih kuat adalah pendapat Imam Syafi'i, saq bebase daraq saq sugul bersamaan beke anak nike ndeqneman teparan aran daraq nipas. Ndeq bau teparan daraq nipas. Lantaran daraq nipas nike adalah daraq saq sugul aqibal wiladah, daraq saq sugul suahan lahir anak. ولا يجوز أن يتوالي حيض ونفاس من غير طهر، كما لا يجوز أن يتوالي حيضتان من غير طهر. Basan ulama leq dalem kitab Al-Muhazzab, ndeq nini antara nipas beke haid nike besopoq. Artine, emen inggas nipas, mu langsung haid. Ndeq nini. Ndeq nini dengan inggas haid, mu langsung nipas. Maraq sekali haid ndeq nini besopoq. Ndeq nini emen wah haid 15 jelo, malik haid malik, reking malik sugul daraq saq kedue masih haid. Antara haid beke nipas harus ngaraq jarak. Napi jari jarak? Suci. Jari ande naraq sekeq dengan nipas, adeq bedoe jarak julu. Suahan sugul doe jarak, sugul daraq, arti nike daraq haid. Atau dengan haid harus bedoe jarak julu antara haid saq pertame beke haid saq kedue. Daripade beke haid beke nipas nike, nipas beke haid harus bedoe jarak antara haid beke nipas atau antara nipas beke haid. Insyaallah. Karing 10 menit. Ngiring isi-isi waktu Bahtsul Masail atau begitu. Munasabah. 10 menit, tinggal 10 menit. Mas. Silakan. Saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Ampure dari Ustaz, niki antara hikmah dari judul ataupun tema pada sore hari ini. Laguq ini kangge muslim. Niki terkait dengan waktu. Lebih mangkin adalah bulan puasa niki. Nah, dari menurut Imam ini bahwa waktu Indonesia juga dibagi menjadi tiga. Yang pertama, waktu Indonesia Timur, waktu Indonesia Tengah, dan waktu Indonesia Barat. Nah, kebetulan ada kita punya keluarga yang baru pulang dari umroh, transit di Medan. Nah, sementara Medan adalah waktu Indonesia Barat. Dia taoq ngelor sahur di Medan. Nah, sementara uleq terbang sampai di sini adalah waktu Indonesia Tengah, atau misal uleq ke Papua, berarti waktu Indonesia Timur. Nah, pas kejadian dia bersahur atau makan sahur di Medan, Medan adalah waktu Indonesia Barat, sedangkan berbuka di waktu Indonesia Tengah atau deriki, Mas, jelas. Nah, berarti kurang 1 jam antara beda waktu Indonesia Barat dan waktu Indonesia Tengah adalah 1 jam. Waktu Indonesia Timur berarti 2 jam antara Medan sama Papua atau Medan sama Lombok. Dan musa perlu yang ketuanan, apakah tidak mengurangi pahala puasa daripada jamaah tersebut, ataukah batal puasanya kalau dia ikuti waktu Indonesia Tengah untuk berbuka puasa? Niki soal beda 1 jam. Niki mohon penjelasan. Matur tampiasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Baik, kita jawab dulu. Berembe lamun sekeq dengan taoq ngelor sahur laiq daerah saq WIB. daerah waktu Indonesia bagian barat. Ternyata mu berangkat uliq dengan nike, sampai di bale dengan nike lalu buka puasa. Apakah kanggon dengan nike buka puasa milu antara no sejam selisih? Namun secara anu harus nganti juluq sejam. Limaq batur mecak leket, ani ndeq buka, ndeqman ite jaq juluq ni. Masih keri sejam waktu lantaran taoq tenyaur oneq tuwi taoq mun taoq te buka nane leq wit ni harus nganti karing setaun, ndeq maraq nike. Pirapun taoq sekeq dengan nyaur leq sekeq daerah. Mun ulahan lalo bekelampan musapir dok sekeq taoq. Mun dait laiq taoq nike dengan nyengke lalo bebuka kanggo langsung bebuka. Tapi penyebab adalah saq tenilai ndeq masalah taoq ngelor sahur. Apakah wit atau saq lainan? Saq teserep siq agama adalah waktu sampai laiq taoq saq yaq tuju. Padahal lo bekeq tiang sami mangkin. Laiq daerah tiang sami wah jaq bebuka, wah magrib. Inggas te bebuka mun langsung terbang umpama luk sekeq daerah. Ternyata dateng tu daerah tengah masih galing. Aneh-aneh, akak masih galing ni. Sementara ite wah jaq bebuka leq daerah. Tiang sami saq dateng leq taoq nike masih galing. Sementara wah jaq bebuka laiq bale nike. Harus tetahan diriq, harus teimsak dihormati untuk menghormati dengan saq nyengke lalo jalani ibadah puasa. Jadi kali sekali, mbe pun taoq dengan ngelor sahur, pira pun kurang uleq jam. Selaman sampai leq sekeq taoq dengan wah bebuka, kanggo milu bebuka. Laguq sebalik, apabila tiang pelungguh sami mangkin sampun bebuka leq bale, mun teulahan sekeq taoq. Ternyata leq taoq nike karing 2 jam ampun serep jelo, tiang sami pun harus tahan diriq ndeq tekanggo sare kelor. Lantaran kembeq dengan leq taoq nike nyengke berpuasa sebagai bentuk penghormatan laiq dengan saq nyengke lalo jalani ibadah puasa. Terlepas uleq mbe taoq ngelor sahur, saq jelas saq tenilai siq agama adalah mbe daerah saq mun tuju, nyengke kembe leq daerah saq mun tuju siq sekeq. Silaq saq lain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Kebanyakan tang masa subur kadang tang jamaah kini tang laun tak sengaja tang pertahanan diri tang saq tehet tang tak tahu sejenis suntikan tang kadang laun pil tang terutama tang ini steril tang endah tang tak selama tang ndeq tang jari tang head tang ini. Jadi betul ya. Berarti sengaja tahan darah haid, adeq saq ndeq haid leq bulan Ramadan. Nike maksud pelungguh. Baik. Yang saq ndeq sida puasa, baik. Para jamaah senamian, kadu alat adeq saq ndeq haid. Kenu lueq alat leq nine nike. Ada bekeq lamun dengan nine saq ndeq mandek kayunan siq selakiq ndeq betian. Araq alat suntik, kadu pil, kadu suntikan, kadu spiral dan sebagainya. Padahal Nabi, basen Nabi, "Tanakahu taksuru fa inni mubahim bikumul umama yaumal qiyamah." Lueq-lueq ente pada beranak, basen Nabi. Adeq saq seneng lemaq merasa bangga laiq julun nabi-nabi lain, kenda sebab aku paling lueq umat, basen Nabi. Nah, laguq sampun ente turut lalo basen Nabi nike. Lamun tekira-kira ndaq mampu biaya sekolah ngaji, jadi maq dua, iya wah cukup. Dua cukup. Laguq kenaq pemangan penginem bijajarin tenike. Dua wah cukup. Laguq kenaq pendidikan sampai selesai. Ni turutang ke basen Nabi, mun bedoe anak sepeliping. Mangan macem taoq ngeneng-ngeneng. Sekolah ndeq araq baru jari salaq tegep Rasul Allah. Sampunan tegilang laloq turut lonyong lapas hadis, harus tengiring tafsir. Baik. Napi hukum sekeq dengan nine sengajan kelor pil, sengaja besuntik leq bulan Ramadan, adeq saq ndeq haid, sehingga abot ndaq ngalaq. Para jamaah senamian. Ndeq jari masalah dengan nine besuntik jage. Pokok ndeq sugul haid. Atau yang kelor pil jage, atau mungkin araq oat mun kelor, adeq saq ndeq sugul haid. Nike ndeq jari masalah. Bukan berarti aduh dimaq njaq uwah inem ape-ape, laguq uiq-uiq waktu ndeqman inem oat setiaq taoq biase sugul haid tanggal 1 sampai 7. Berarti nane harus seno kadaq puase lueq tanggal 1 sampai 7 jelo lemaq suah Ramadan. Ya laguq kan ndeq sugul, laguq ampun ndeq sugul kande sebab oat misal ulin sekeq dengan, ndeq maraq nike. Selame ndeq sugul, napi pun sebab ndeq sugul, baik kande sebab pil, kande sebab suntikan, selame ndeq sugul, sugul daraq nike tetep sah hukum puase, ndeq tewajib qadha. Lantaran perlu nike. Contoh maraq jamaah haji sih. Lamun jamaah haji ndeq yaq tejagaq mangkin, terutama jamaah haji saq bini. Lamun ndeq tebeng konsumsi oat isiq pihak pemerintah, saq bau tahen daraq haid, itu bahaya. Mu pas bareh nyeken wukuf leq Arafah, mu menstruasi. Mu pire toneq qadha maiq? Oh, taun lemaq. Mun salaq nasib. Mawanan nike tekanggoan siq agame, ya konsumsi napi pun atau besuntik, adeq saq ndeq sugul daraq selame ibadah. Care nike solahan, selame ndeq sugul daraq haid, sah hukum puase, selame ndeq sugul daraq haid, lamun leq dalem ibadah umrah haji, tetep sah hukum umrah ataupun haji. Ini usul terakhir nggih. Napi penyebab tang matur maraq nike? Ya silaq niki. Jam 5 lebih 31 menit. Insyaallah lat ngiring bedait malik. Masalah lat insyaallah ngiring bahas masalah kaifiat sembahyang dengan saq nyengke lalo uzur. Insyaallah damel masalah care dengan saq dait siq istihadah sembahyang. Atau sulsul dam, sulsul baul, sulsul rih. Kita bahas insyaallah. Napi hukum daraq saq sugun? Sendeqman? Nah. Leq dalem kitab Al-Muhazzab taoq tesebut. Al-Muhazzab nike karangan Imam Asy-Syafi'i. Napi basen daraq saq ndeqman sugun, sendeqman kelahiran, sekeq ulama bebase adalah daraq haid. Laguq anuq betian, ini laloq dengan betian haid, basen Imam Syafi'i, basen Imam Malik, araq kemungkinan ndeq selapuq dengan nine saq betian, yaq ndeq ini haid, nike loq betian. Nike basen Imam Syafi'i, beke Imam Malik. Sehingge andin araq sugun haid, daraq, andin araq sugun daraq sendeqman ngelahiran leq sekeq dengan nine, sebagian ulama nyataqan bahwe onu adalah daraq haid. Lantaran ndeq selame-lamen dengan betian ndeq ini haid, basen ulama. Araq ulama saq bebase, oh, lamun daraq senuq sugun, nemen wah sugun ndeq ngoneq oleq saq sugun enu, mu langsung sugun anaken, berarti ulama saq kedue niki mun tamaq ojok daraq nipas. Laguq kan ndeq no sesuai beke pengertian aqibal wiladah taoq mun sugun daraq nipas, suah ngelahiran anaken. Ya laguq isiq saq iringi mun samaq ange pade hukum beke daraq saq wah sugun, suahan sugun anak isiq ulama nike. Jari hilap ulama. Araq ulama bebase daraq saq sugun sendeqman sugun anaken, araq base kene daraq haid, lantaran ndeq tutup kemungkinan dengan betian ini haid, araq ulama bebase ndaraq saq sugun sembeq manganak nike, laguq langsung lahir anak adalah daraq nifas. Tersebut dalam kitab Al-Muhazzab jilid 1.